Kâo gĕt đê, ƀing tui gĕt anai, anai mă bruă kra jăk kơ anai kah kin đê. Yơh, đê lĕ. Bruă năng mă lui, weh, sang kah đê. Sang kah hŏ, yang kơ hŏ. Bruă năng mĕt hĕt. Năng hui sô hĕt. Yă, yă. Tơm ƀơi mĕt, năm wa đa. Mĕt em, yŏng em. Yŏng em. Năng hui mĕt. Anai, ƀuh ƀăng anai, phim anai, ƀuh ih anŭn, ƀuh ih anŭn. Mĕt ƀuh hơ, mĕt. Ta ƀai ƀuh ih anai. Ƀuh ih. Ƀuh anai kơ dŭ ñu ta rai weh. Ta rai. Gĕt ƀai ñu grah gĕt anŭn. Ñu gĕt ƀar, apa itu? Lah, hŏ, anai. Yơh, gĕt ƀar anŭn. Ñu. Anŭn. Biă prŏng anai, biă prŏng anai. Biă prŏng. Biă si gŏ, hơlĭ hă. Kŏp thôi, kŏp thôi rŏng em ấy. Kŏp thôi rŏng em ấy. Ih, dah. Gual, gual, gual rep anai mă. Kơ hĭ, mă ƀu djơ̆ ñu hă. Tă sơi ƀai ñăm dua so čê. Ñu mă dah ñu hă, ñu rŏh hă, ñu ƀă. Kơ anai anai ñu anai, ñu lĕ hlơi pă anai, anai yŏng pă phim. Plei, ƀar anai. Ñu tŏ pơ plei Yuan ñu dih. Anai, anai, plei Yuan. Tŏ pơ plei anai. Tŏ pơ plei Kut, tŏ pơ plei Keng. Ñu lĕ anai. Plei. Tuh ia yơh. Tuh ia, tuh sĕt. Tuh sĕt. Pă anai, pă anŭn, ñu čĕ pă anŭn. Hưt, kơ ñu anai. Ta ñu glĕ kơ ñu ƀiă tŭ ta. Đa ƀuh ih. Đa mơ̆n, đa mơ̆n. Đa mơ̆n. Đa mơ̆n čŏk mơ̆n. Sa mơ̆ ñam ôh, ta pơđăp ih quay phim ih. Phim. Đăm ĕp, ƀuh lă phim ĕp. Ngư ưn. Tŭ tŏ hăng tơkăn, čăt ñam pioh glư ča. Tŏ tŏ. Lĕ tơ̆ng klei čon ñam pioh. Tŏ tŏ. Ča lĕ, yap mơ̆ ba. Tơ ta rŏh mă. Tui anŭn, tui bruă anŭn em. Hiư̆m tha, hiư̆m tha yang lương ta tha ñu. Ta tha lĕ ôh, ta tha bui. Gah dêh pơ anai hmâo lŏn tor thon thoi čĕ. Tor thon. Tor blang. Plơi wai. Ñu tơ̆ng kâo hiư̆m brơi phara tơ̆ng kâo hiư̆m kan kâo. Hưt, ĕp anai hưt. Iya, yuk. Ayo, Pak. Gĕt lĕ năp kơ hoa, kơ tơklon anŭn. Čăm pô, wa. Nè, đúng như này. Ai, ƀơ̆ng ngăn, ƀơ̆ng ngăn.